Pres Seselwa, bonswar. Nou pou zwenn Msye Marco Francis, lider SUM, pour nou fer en antretyen avek li, pour adres en size ki pe kontinyen preokip lepep Seselwa. Sa se pa lot ki devlopman e konstriksyon en baz militer lo nou zil Assomption. Msye Francis, bonswar. Bonswar, e bonswar lepep Seselwa. Pour plizyer repriz, nou'n tande again and again, devlopman e konstriksyon en baz militer lo zil Assomption. I annan en kantite way forward, i annan en kantite about turn, me ki pozisyon SUM an relasyon avek en devlopman militer lo zil Assomption? First of all, ou konnen sa zafer baz militer, i en keksoz ki en vye sanson ki pe ganny zwe ankor. Nou kot SUM toultan nou'n dir, nou an faver pour annan en baz Coast Guard laba, pour nou kapab annan en lizye ki pe pase dan sa rezyon. Pour nou anpes bann illegal fishing, bann dimoun ki pe servi sa bann landrwa pour keksoz ilegal. Sa nou an faver pour annan en baz Coast Guard. Me selman sa ki nou ganny dir, pour annan en baz ki pli gro ki Coast Guard. Akoz sa ki nou pe ganny dir, i pou pli gro ki nou baz Coast Guard ki nou annan Mahé. Akoz Endyen in pare pour envestir plis ki 250 milyon dolar lo en baz laba. Mon pa krwar nou'n invest 250 milyon dolar lo nou baz Mahé. Akoz Endyen i pare pour pran son larzan, son taxpayers larzan, pour zete, pour donn Sesel kado 250 milyon dolar, kekfwa plis. Pour ki rezon? E sanmenm sa ki nou, nou against. Me selman lot rezon ki nou against, pa zis akoz pour annan en foreign base laba, ki militer etranze kapab baze laba, se nou lanvironnman. Konnen nou kot Seychelles United Movement, toultan nou'n koz against sa groser proze ki pe ganny konstri lo Assomption. Akoz nou believe e nou konnen, e tou bann dimoun lanvironnman in dir, pour annan en domaz lo Assomption e pour annan en lefe lo Aldabra. E Aldabra pou ganny destroy. E parey Richard Quest i dir, ler lanvironnman i ganny destroy, ou pa kapab, okenn larzan pa pou kapab replenish sa. E sanmenm sa nou ti opoz sa groser devlopman. E mon dezapwente osi ki la nou ganny dir ki sa proze pe kontinyen. Nou'n rekomanse ankor sa proze lo menm lanpler. E lot zour mon pe get sa commission by Mathilda Twomey ki pe investigate sa soz, mon'n war ki en map zot in prezante, plis ki 60% kote airport, en kote airport, pe ganny poze pour sa devlopman. E nou ti ganny dir, non, non, sa proze lotel i zis 5% sa zil. La, nou'n war, bann la in pran plis ki 60% sa zil pe devlope. Savedir, en kote sa runway i pour lotel, e lot kote i pour baz militer. Savedir sa zil pe ganny servi 100%. E lanvironnman menm ti met en stop notice, Clive. Ti dir nou pa kapab annan plis ki 500 travayer at any time, akoz pour annan domaz lo sa zil. Annou pran sa pwen lanvironnman. Nou konnen ki Assomption i dan group Aldabra. Nou konnen i en zil ki fer ek limestone, avek koray, avek disab. E nou konnen ki annan en kantite torti osi ki al ponn laba. Dan pwennvi zeneral e pwennvi SUM, ki lenpak negatif ki ou krwar en baz sitan gro koumsa pou annan lo nou ekosistenm? First of all, zot bezwen build en jetty pour kapab dock sa bann gro bato. Nou'n war lot zour, en bato Ameriken vini la, e sa bann bato Ameriken la, ki ti vini, en pti bato ki ti vini, me selman li pran 12,000 lit, 12,000 lit diesel. E avek en crew apepre 200 crew lo la. E sanmenm sa, sa por i bezwen ganny design pour pran sa bann bato. E si sa bann bato desann Mahé, sa bann bato pou ganny refuel laba. E sa nou tou nou konnen ler nou get nou por Mahé, ler bato i vini, ki mannyer nou por i ete, sa delo in fini sal. E sa polisyon pou afekte Aldabra, otomatikman akoz kouran pou anmenn tou sa bann polisyon kot Aldabra. Frer, ser Seselwa, la mon pe dir, Aldabra in fini pour li. Akoz gouvernman in fini dir zot pe ale ek sa proze baz militer, savedir it's a matter of time, say goodbye to Aldabra, say goodbye to Assomption. Me nou konnen, dan laktyalite la, ki tel lenfrastriktir i annan Agalega Moris, i annan Sri Lanka, i annan Maldiv, e la, Lenn pe met Sesel konman enn lo son lalis priyorite. Ou pa krwar sa i sa politik enternasyonal ki pe ganny zwe, kot Sesel osi pe ganny involve ladan? Konnen, Lenn, lontan i anvi en baz en pe pli o. Zot in al Moris, zot in invest plis ki 300 milyon dolar, e zot in build en runway plis ki 3000 kilomet. E laba zot annan en permanent plis ki 50 solda Endyen ki baze laba. E sa i ganny baze as bann teknisyen. Menm lagreman i ganny fer Maldiv. Maldiv selman zot annan en pe plis, zot annan apepre 70 teknisyen laba. E Maldiv osi, sa airport i ganny fer pour drones. E Prezidan osi in dir nou, sa baz militer ki pou annan lo Assomption pou annan en por ki pou annan drones. Sa ve dir pou bann drones Endyen. Lagreman ki Endyen i annan avek Moris, lagreman ki Endyen i annan avek Maldiv, lagreman ki Endyen i annan avek Sri Lanka, i menm lagreman ki annan avek Sesel. Sa bann baz i pa pour Endyen, me selman sa bann baz i ganny build avek larzan Endyen, e ler Endyen i anvi servi sa bann baz, zot kapab servi sa bann baz. Ozordi, deza annan en pti baz pour Endyen lo Assomption, sa bann radar. Sa menm radar ki annan lo Assomption, i menm radar ki annan Moris, i menm radar ki annan Maldiv. E tou sa bann data ki radar i anmennen, i pa vin kot Sesel, apre Sesel i deside si pou donn Endyen. Tou sa bann data ki ganny anmase lo sa bann radar, i al direk kot Endyen. E la zot anvi annan en baz kot zot bann bato i kapab apoze. E la ozordi, Endyen i kontan, nou met en runway pour zot, 2700 kilomet, free of charge. Zot bann avyon cargo i kapab antre direk lo Assomption, replenish zot bann bato, e replenish zot bann crew ki annan, anmenn zot crew direk laba, servi pa bezwen vin Mahé. E sa, sanmenm sa ki pou arive. E sanmenm sa rezon ki Endyen i pare pour invest sa larzan. Me selman, nou bezwen realize osi, Endyen i part of the Quad Alliance. Quad Alliance, i annan Lanmerik, i annan Ostrali, apre i annan bann pei Eropeen ladan. Savedir ler ou part of the Quad, okenn baz militer ki Endyen i annan access, savedir son bann partners osi i annan access. Savedir indirectly, sa baz by annan en access pour Endyen, nou pe donn access Ameriken osi. Savedir ladan sa lager ki nou pe war avek Iran, Ameriken i kapab vin lo Assomption, refill, bann avyon cargo i kapab vin lo Assomption, donn bann provizyon bato, manze, apre sanz crew. Akoz sanmenm sa lagreman ki Ameriken i annan avek Endyen, e Endyen in fini annan agreman avek nou pour nou kapab servi nou baz, e li ek son bann alliance. Ozordi, frer Seselwa, Clive, mon pe dir, nou pe al selebre 50 an sa lannen nou endepandans. Lot zour nou'n ekrir en keksoz kot SUM. Per fondater sa pei, France Albert René, in lager dir pour fer sir ki napa okenn baz militer i ganny build. I ti ganny kantite presyon li, Clive. Sa letan ti dan Cold War. I ti dir non, i ti met son lipye ater. La, 50 an pli tar, nou fer en reverse cycle. Ou'n koz lo sansibilite sa konstriksyon sa baz militer. Ozordi, enternasyonalman, nou war kan ou annan en baz militer lo ou frontyer ki arive. An term sansibilite, kote Sesel ou krwar i sitye li dan sa bann lager ki pe arive, e si nou annan en baz militer Endyen isi Sesel? Ou konnen, prensip Sesel has always been friends with all, enemies with none. Sa ti nou prensip ki Albert René ti vin avek. E ozordi, ler nou pran sa baz militer, nou pa kapab dir we are friends with all. Akoz sa baz i kapab demen, si la, si sa baz in fini ganny build, Ameriken ti kapab servi sa baz pour bonm Iran. Servi drones sorti Sesel, bonm Iran. E Iran ti pou bonm back, parey nou pe war ki pe pase bann lezot Middle East countries ki annan baz militer Ameriken lo la. Mwan, mon krwar ozordi, after 50 years of independence, we are going backwards. Instead stand lo nou prensip, be friends with all, enemies with no one. Sa i bezwen kontinyen prensip Sesel. Me an term politik, an term relasyon, eski Sesel pa pou ale dan en andikap when it comes to relasyon avek Lenn, si i anpes annan sa? Mon pa krwar sa. Ou konnen, parey nou mon'n dir ou, nou pe al ganny 50 an selebrasyon, e Lenn in vin en good partners for the last 50 years. So, Lenn depi lontan i pe demann nou sa access. E depi lontan nou osi nou'n dir li non. Me sa pa'n afekte nou amitye avek Lenn. Ou konpran? Akoz Lenn actually in respe Sesel, akoz i konnen Seselwa, i konnen ki i anvi. Seselwa in met son destiny dan son lanmen. Me la ozordi nou destiny pa dan nou lanmen. Nou destiny dan lanmen lezot pei. Lot zour mon war en dimoun in mete ki nou bezwen ek sa lager pe afekte bann airline ki pe vini, akoz nou destiny in heavy reliant lo the Middle East carriers airline. E nou'n war ler zot pa pe fly, ki mannyer i afekte nou ekonomi. We need to take destiny dan nou lanmen dan sa pei. Msye Francis, an term lotorite, nou konnen ki Endyen i en superpower. Eski i pa pe egzers son lotorite lo bann lezot pti pei dan Losean Endyen, e Sesel i fall viktim avek sa an term bann demann ki nou bezwen fer avek Lenn epi? Mon dakor ek ou. E sanmenm sa dan nou campaign toultan nou dir, ler nou en beggar, nou pa kapab dir non. E sanmenm sa toultan nou dir, Sesel i bezwen self-reliant, nou bezwen economically strong. Mon konnen, in return pour sa baz militer, nou pe ganny nou de trwa bis elektrik, nou a ganny nou de trwa housing. So la, Sesel i bezwen fer balans. Nou destroy nou lanvironnman, nou destroy sa zil Aldabra ek Assomption pour de trwa bis elektrik. Nou perdi nou sovereignty pour de trwa bis elektrik. This is the reality. Me selman si nou ti strong economically, Clive, nou ti kapab aste nou bis nou menm. E nou konnen nou tou ki dan travay SUM pour dernyen eleksyon, sa ti en keksoz ki nou ti vann en kantite lo pour fer Sesel vin ekonomikman stab. Me an term relasyon, mon ti a kontan ganny dernyen pwennvi, ou pwennvi personnel, e pwennvi SUM, ki mannyer nou pou relye avek Lenn si nou dir non a en baz militer e ki way forward ou krwar Sesel i devret pran? Mon vreman dir way forward se nou bezwen Lenn as en zanmi. E en zanmi bezwen konnen mon annan mon red line. E si vre i en zanmi, i pou aksepte mon red line. Se bezwen real friendship. E mwan mon krwar Lenn can be, is a real friendship. E annan ta lezot keksoz nou kapab cooperate avek, kot i ava annan mutual benefit for both countries. Msye Francis, mersi pour bann pwennvi, ou pwennvi personnel, e pwennvi SUM an zeneral. Frer ek ser Seselwa, ozordi nou'n tann lopinyon Msye Francis, nou'n tann lopinyon SUM, vize ver en devlopman en baz militer lo zil Assomption. E pwennvi SUM, nou kontinyen dir non a en baz militer Assomption. Mersi, frer ek ser Seselwa. Bonswar.